Zapraszam na unboxing. Cześć moi mili, witam Was serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Dzisiaj będziemy na ziemi, będę Wam prezentował unboxing nowych modeli od nowej chińskiej firmy Linmo, a mianowicie będzie to radziecki samochód rekonesansowy, zwiadowczy, samochód pancerny BA-64B, używany również w Ludowym Wojsku Polskim albo Wojsku Polskim na Wschodzie, oraz przejęty przez piechotę niemiecką BA-64 w wersji niemieckiej, wyposażony w MG-34 lub MG-42. Zapraszam Was na krótki rys historyczny oczywiście tych modeli oraz zapraszam Was do... Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, a nie jesteś jeszcze subskrybentem, zapraszam do kliknięcia w subskrybuj, następnie w dzwonek, abyś był informowany na bieżąco o nowościach na kanale. Dziękuję. Omawiany dzisiaj BA-64 był lekkim radzieckim samochodem pancernym z okresu II wojny światowej. Został opracowany na przełomie lipca i grudnia 1941 roku na bazie samochodu osobowego z napędem na wszystkie koła GAZ-64. Widzicie w tej chwili jeden z pierwszych właśnie BA-64 na ekranach. BA-64 był pierwszym masowo produkowanym opancerzonym samochodem z napędem na wszystkie koła w ZSRR, który został przyjęty przez Armię Czerwoną na początku wojny. Ponadto był to ostatni sowiecki samochód pancerny klasycznego typu. W sumie od kwietnia 1942 roku do początku 1946 roku radzieckie fabryki wyprodukowały 9110 pojazdów tego typu. Nie ma informacji, czy to były łączna liczba BA-64, czy też z późniejszymi modyfikacjami, np. tak jak BA-64B. Jedną z głównych wad BA-64 był brak stabilności bocznej, co było spowodowane dość wąskim rozstawem osi gaza 64 w połączeniu z wysoko położonym środkiem ciężkości BA-64. 31 sierpnia 1942 roku w biurze projektowym inżynierowie rozpoczęli pracę nad stworzeniem nowej modyfikacji BA-64, a mianowicie BA-64B, która miała być już poprawiona i te samochody miały się już nie wywracać i miały mieć rozszerzony rozstaw kół. Już 26 września przedłożono GABTU do zatwierdzenia plan dalszej modernizacji maszyny. Pierwszy prototyp nowej maszyny został wydany w październiku 1942 roku, a pod koniec tego miesiąca był już w fazie testów. Ulepszony model samochodu pancernego pod oznaczeniem BA-64B został wprowadzony do masowej produkcji w 1943 roku. Jako bazę dla tej wersji wykorzystano sowiecki pojazd terenowy GAZ-67B, który miał większy rozstaw kół. Zmiany te poprawiły stabilność bocznej maszyny, zwłaszcza w porównaniu z wersją podstawową. Produkcja seryjna tej wersji samochodu pancernego trwała, jak już wspominałem wcześniej, do końca 1946 roku. Na ekranach widzicie w tej chwili BA-64B w służbie Ludowego Wojska Polskiego. Najprawdopodobniej jest to jedno z miast w Polsce, które zostało wyzwolone. Możliwe, że jest to Warszawa, ale niestety zdjęcie to nie zostało opisane. Kolejne zdjęcie BA-64B z widocznym wnętrzem. Kolejny polski BA-64, również w zrujnowanym polskim mieście. Brak informacji na temat, które to było miasto. I tutaj ciekawostka.
Mianowicie jest to BA64 w wersji B. Samochody te zostały wysłane przez ZSRR do Korei podczas wojny koreańskiej. Były używane właśnie przez komunistyczne siły KRLD i wiele z tych pojazdów wpadło w ręce Amerykanów, co widzicie na załączonym zdjęciu. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam Was na unboxing. Jeszcze raz Was witam serdecznie i tak jak zapowiadałem we wstępie, bohaterami dzisiejszego unboxingu First Looka będzie BA64B, czyli lekki, opancerzony samochód radziecki. Tak prezentuje się Artbox z BA w wersji radzieckiej, a tak prezentuje się Artbox też BA64B, ale już zdobyty przez niemieckie wojska lądowe i widzimy, że jest już uzbrojony w inny karabin maszynowy, najprawdopodobniej MG42. I teraz tak, co na pudełku i w ogóle o Lanmo model. Jest to nowa firma chińska, która do tej pory produkowała dodatki, a jeżeli chodzi o właśnie BA, to w tym wypadku są ich pierwsze modele plastikowe. Pierwszy ten model ukrywa się pod numerem MM35003, a wersja niemiecka ukrywa się pod numerem MM35004, wykonane oczywiście w skali 1:35 i uwaga, tu jest dość istotna informacja, jest to seria 1931-1945. I zaczniemy unboxing od modelu radzieckiego, a jeżeli chodzi o wersję niemiecką, tam jest delikatna zmiana, ale o tym w swoim czasie. Tak prezentuje się pudełko. Na bokach, jedna rzecz tu jest bardzo ważna do powiedzenia. Ten samochód, ten model posiada pełne wnętrze, więc tutaj nie ma czegoś takiego, że po prostu mamy tylko na przykład częściowo pokazaną osprzęt, samą wieżyczkę. Nie, ten posiada silnik, przedział załogi, całe wyposażenie wnętrza. No i oczywiście, co mamy jeszcze? Mamy oczywiście blaszki fototrawione, jak i również kalkomanie. Ale to nie wszystko. I z drugiej strony producent zamieścił 4 proponowane malowania, w tym oczywiście jest wersja używana przez Wojsko Polskie na wschodzie lub, jak niektórzy mawiają, Ludowe Wojsko Polskie. Dystrybutorem na terenie Polski jest firma KM Model. Pozdrawiam Cię, Konrad. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony z prezentacji tego modelu, który oczywiście kupiłem. Tu nie ma czegoś takiego, że ktoś mi daje modele. Nie, ja kupuję modele i mogę sobie w tym wypadku po prostu pozwolić na powiedzenie wszystkiego. Czy mi się podoba, czy nie podoba, ewentualnie czy mam jakieś zastrzeżenia. No to co? Wchodzimy do pudła. Po otwarciu wyjmujemy instrukcję z jakąś dodatkową kartką. O, widzę, że to jest errata. No właśnie, i tu mamy dodatki od Lanmo, a mianowicie wydruki 3D za free. Nie musimy nic dokupować, pobierać plików. Nie. Tu mamy torebkę z kołami, torebkę z elementami przezroczystymi, no i torebkę z samym modelem. No i standardowo, jak to ja, zaczynam od instrukcji. Instrukcja na grubszym papierze, nawet bym powiedział na kredowym papierze jest wydrukowana. Matowy druk jest, czyli nic nam się tutaj nie odbija. Powtórka Artboxa z pudełka. Na ostatniej stronie sugerowane 4 malowania. I widzimy, że tutaj żołnierze polscy domalowali po swojemu swojego orła i tu warto zwrócić uwagę, że ten orzeł posiada koronę. To jest dość istotna sprawa.
Jest to model z roku 1943. Mamy też tutaj inne modele. Pamiętajcie, że to Ludowe Wojsko Polskie to tak, to jest bardziej propagandowo-komunistycznie nazwane. To ci ludzie, którzy służyli w tym Wojsku Polskim idącym ze wschodu, to byli żołnierze Wojska Polskiego, a nie jakiegoś ludowego. Każdy żołnierz, który był w tamtym okresie, czy też powojennym, on służył w Wojsku Polskim, a nie w Ludowym Wojsku Polskim. I tu jest tego przykład, że mamy właśnie orła w koronie. Ale dobra, zaglądamy dalej. No, widzę już bardzo fajną rzecz. Mamy, posłuchajcie, w języku chińskim z załączonymi zdjęciami, zdjęcia samochodu pancernego, łącznie z wersją ZHD, czyli z wersją szynową. Tutaj mamy w języku i tutaj jest ciężki karabin, ten DKS, coś tam. Nie pamiętam dokładnie tego wariantu. O, posłuchajcie, i tu mamy też wszystkie wersje wykazane, ale niestety mamy tylko opisy w języku, a nie, dobrze, jest, warianty w języku angielskim są, tak. My w każdym razie będziemy omawiać ten standardowy 43 rok, samochód pancerny, a tutaj poniżej mamy jeszcze kolejne modele właśnie opisane. I co tu mamy, że no tak, to już Wam zostawię. Jeżeli staniecie się posiadaczem danego modelu, to już sobie przeczytacie. Wykaz zawartości pudełka, no i mamy z tego, co ja tutaj widzę, chyba już jakaś errata. Tak, tu mi się silnik rzucił. Po prostu coś się pomerdało z numeracją. I producent mamy tutaj krok pierwszy, krok drugi, krok piąty, czyli tu musimy już patrzeć na to. Po prostu najprawdopodobniej źle oznaczyli części. Tak, bo tu jest ramka C, część 48, a tu mamy ramkę C, ale część 14. No nie. Następnie mamy piątkę. Akurat pominąłem ten piąty krok, przełożyło mi się. Tak, dokładnie, mamy tutaj piątkę i wszystko mamy zerratowane właśnie na dodatkowym. Tu właśnie jest fajnie pokazane wyposażenie wnętrza, jak prezentuje się właśnie, jakie elementy do wnętrza wędrują. Powiem Wam, że naprawdę mimo tego, że ten model nie jest duży, jak tak patrzę na karoserię, no to jest porządnie wykonany, przynajmniej patrzę na podstawie tego, co zerkam na ramkę, na ramki bym powiedział, jak i również tutaj instrukcje. Bardzo ciekawie rozwiązane koła widzę są, ale to zaraz do kół dojdziemy. No i tutaj mamy fajnie zdjęcie sklejonego modelu i od razu już widzę kolory zarzucone na niego, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, 5 kół. Tak, piąte jest tutaj zapasowe. Bardzo fajnie jest, widzę to zrobione, pomyślane, żeby nie zniszczyć protektora, ale też nie są to gumowe koła. No i tu mamy sugerowane farby, Mr. Hobby, Tamiya, Humbrol, Model Master. Ok, dobra. Ja preferuję Amo by Mick Jimenez, Vallejo, AK, ewentualnie Mission Models, które jest naprawdę bardzo dobrymi farbami. Ma bardzo duży zakres farb, na przykład właśnie do radzieckich samochodów. Dobra, posłuchajcie. Cyk, bryk, chowamy i jedziemy dalej z tym koksem. Co tutaj mamy? Mamy oczywiście elementy fototrawione. Pod spodem widzimy właśnie papierek z kalkomaniami. No i tutaj niespodzianka, posłuchajcie, tu mamy karabin wydrukowany żywicznie, bardzo ładnie odwzorowany, jeszcze lepiej niż ten plastikowy. Nawet wzór na magazynku jest fajnie zrobiony i tu jest dodatkowy element. Ja nie wiem, czy to nie jest skrzynia, która znajduje się pod samochodem. Możliwe, że im się nie spodobała wersja plastikowa i dodali właśnie skrzynię wydrukowaną w 3D. Bomba, powiem Wam, oby tak dalej. Mała rameczka z oszkleniem przezroczystym. Duże dość mamy tutaj reflektory. Ja nie wiem, czy te reflektory, bo tutaj widzę mniejsze, jak zerkałem, patrzyłem, to on miał jeden reflektor, ale tu widzę chyba też są wizjer dla kierowcy przezroczysty, że mamy zamknięty, tam jest oszklenie, jak otworzymy, widać szkło pancerne.
No i mamy kilka reflektorów. Nie wiem, czy te reflektory pozostałe nie są do innych wersji. Mam nadzieję, też się ukażą. Na przykład na pewno wersja z ciężkim karabinem maszynowym, wręcz z działkiem bym powiedział. I na pewno na szynach. No i tu mamy koła. Nie koła, raczej opony. Co ja mówię? Mamy 3 ramki. O rany. 3 takie same ramki. Ramki są pod L, się ukrywają. No i o właśnie, to już mi się rzuciło w oczy. Zwróćcie uwagę, że mocowanie elementu do ramki jest od spodu, od tej strony, której nie widzimy. We wszystkich oponach tych zewnętrznych i tu mamy środkową, powiedzmy, część opony, ale tutaj jest ten protektor tak wkomponowany, że mimo to, że jest na wierzchu od góry zamontowany, to nie tracimy protektora. Bardzo fajne rozwiązanie i tu sobie zerkniemy, że z jednej, jak i również z drugiej strony mamy napisy producenta i rozmiar koła. Protektor nam nie ginie, powiem Wam, bardzo fajnie to zrobili. Zwróćcie uwagę, że ten protektor na tym środkowej części, czyli tej cienkiej jest. No, już się najarałem na ten model, bo bardzo lubię tego typu rozwiązania. No i zaraz zaglądamy do kolejnego woreczka. Nie z kolejnego, tylko dokładnie z ostatniego woreczka wyjmuję 3 ramki już z samymi elementami. Posłuchajcie modelu. I mamy tak, ramkę A, ramkę B, no i oczywiście powinno wyjść, że to jest ramka C. Tak, to jest ramka C. No i zacznę tutaj od ramki A i mamy tak, fotel kierowcy, błotniki, przód, tył, włazy dolne do wejścia właśnie do samego samochodu, magazynki tutaj mamy do karabinu. Bardzo fajnie też kierownica jest zrobiona. Widzę, że są wizjery też z plastiku zrobione, tego właśnie zielonego. Tu mamy najprawdopodobniej radiostację. To jeden z elementów stojaka do montowania karabinu. Tu mamy ten stożek, to nie jest do postawienia, że to jest mój parking, tylko to jest mocowanie, taki statyw do mocowania właśnie karabinu maszynowego w podłodze. Bak z paliwem najprawdopodobniej, kolejne elementy. A od wewnątrz tak się prezentują drzwi. No i widzę, że tu są akurat nie skurcze, tylko takie otwory technologiczne, ale tu widzę, naklejamy coś na te drzwi, więc nie musimy tego szpachlować. I najprawdopodobniej są to elementy 13-12, czyli możliwe, że takie kieszenie są. Maska silnikowa. Deska rozdzielcza, bardzo porządnie zrobione elementy, 0 nadlewek, nic nie ma. No i teraz ramka B. Ramka B, czyli układ jezdny, bardzo ładnie widzę, odwzorowane wszystko jest. No powiem Wam, prezentuje się to fajnie, tak patrzę na razie jak Wy z góry. No i sami patrzcie, jak to wygląda. Tu są elementy związane chyba z kołami, bo tu mamy do felg wklejki, resory, hak. Bardzo fajnie narzędzia, elementy wału napędowego. Fajnie to jest zrobione, powiem Wam. No tu trzeba pamiętać, to było 4x4. Albo nawet każde koło oddzielnie miało napęd. Fajnie zrobiona siekiera. O kurde, piła. Piła do drewna. Fajnie są zrobione. Elementy silnika. No i tu mamy właśnie elementy felg. A z drugiej strony jak... O, to jest zewnętrzna strona felg. Tak, i tutaj wchodzą nam specjalne takie... Czyli możemy sobie zrobić koła ruchome.
No i elementy silnika, powiem Wam. Bardzo porządnie to jest wszystko zrobione. Nie wiem, czy tu nie chodzi właśnie o ten element i takie są wklęśnięcia i oni zrobili w 3D. Można. Niech nasi się wzorują na tym. To była ramka B, no i teraz ramka ostatnia, ramka, a nie, C Wam pokazałem, teraz ramka B. Wow, i już coś widzę. Przyglądacie się, widzicie to samo co ja? Spawy. Tu mamy miejsce na stelaż, gdzie montujemy koło zapasowe. No te spawy są super zrobione, powiem Wam. Nie no, powiem Wam, że tego typu model chyba znajdzie się w mojej kolekcji. No oczywiście, jak sobie go kupię. Podkreślam, że nie dostaję od żadnego z producentów czy też dystrybutorów modeli do wykonywania unboxingów czy też first looków, ze względu na to, że tak jak mówiłem, mam wtedy swobodę wypowiedzenia się, czy mi się podoba, czy nie, czy dobre ramki są. Tutaj chyba jest coś delikatnie, chyba im się zapadło, ale to jest chwila przyjaźni ze szpachlą. Powiem Wam, a jak wnętrze, właśnie, jak tutaj wewnątrz, bo tu, o właśnie, tu mamy tą podstawę, montujemy. O i tu mamy reflektor, ten, który montujemy na... no i tu mamy plastikowy oczywiście karabin. I znając życie, w niemieckiej wersji będzie ten sam, bo tu będą te same ramki, więc kupując niemiecką wersję będziemy mieli tak samo możliwość wykonania wersji radzieckiej. Fajnie to wygląda. Powiem Wam, że naprawdę model prezentuje się... A, wieża otwarta. Tak samo niesamowity detal. Tak samo spawy. O, tu widzimy rurę wydechową. No i tu warto zwrócić uwagę, że wieża jest niesymetryczna. I dla strzelca praworęcznego, tak? Już jak ktoś z lewego ramienia nie postrzela sobie. Bardzo ładny model. Powiem Wam, niezły debiut, jeżeli chodzi. A teraz sobie zerkniemy na wersję niemiecką. Czym ona się tak naprawdę różni? Tak, jest tak samo, te same ramki, tak samo rosyjski karabin maszynowy, blaszki te same. Tutaj mamy tak samo ten element wydruku 3D i uwaga, no to jest MG chyba 42. Tak. To nie jest MG34, tylko MG42. No powiem Wam, bardzo porządnie wykonany. Kawał fajnego karabinu. To jest różnica właśnie kalkomanie i uzbrojenie do wersji niemieckiej. Moi mili, to wszystko. Fajnie to nazwali Parts Card. Fajnie. Tu mamy do Facebooka, nie wiem czego to drugie jest. QR kody. Moi mili, to wszystko. Zapraszam na finał. Pozdrawiam Was do następnego unboxingu. Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, a nie jesteś jeszcze subskrybentem, zapraszam do kliknięcia w subskrybuj, następnie w dzwonek, abyś był informowany na bieżąco o nowościach na kanale. Dziękuję.